Iha selebrasaun aniversáriu restaurasaun independénsia ba dala 22, iha atividade barak mak timoroan sira organiza hodi halo kapitál Dili rame, hanesan grupu balun hanaran an Edvitero Event, husi Vidal Santana, organiza atividade desportu korrida bisikleta, ho naran Abonana BMX Supercross, ne'ebé hetan apoiu husi xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão. Eventu ne'e hala'o durante loron haat, hahú husi loron 18 to'o loron 21 fulan ne'e. Iha kompetisaun korrida bisikleta ne'e, iha grupu 18 mak tuir kompetisaun refere, hanesan grupu HLC, Mister Sakana, Molestre, Green Villa no seluk tan. Aleinde ne'e, iha balun mós aprezenta individuál. Iha kompetisaun ne'e, Rivenio Canavaro Gonçalves, baibain bolu ho naran Efren ka Epen, mai husi grupu HLC, sai mananain iha korrida bisikleta BMX, kategoria espesiál, junior, no sai hanesan best rider iha eventu refere. Efren ho tinan 18 hanesan siklista ida ne'ebé diferente tebes, tanba Efren iha limitasaun hodi rona no ko'alia. Efren hanesan oan mane dahuluk husi maun-alin na'in-haat, husi aman Tony da Costa Gonçalves no inan Belinha Mota, hela iha Calhoun, California. Bisikleta. Halai bisikleta bas. Halai? Halai, ya. Halai? Halai maka'as? Halai bas. Halai maka'as. Efren, foin daudauk ne'e juara hira? Juara. Juara. Juara hira? Ida. Juara. Juara satu. Juara ida. Ya. Efren hatene, Efren agora tinan hira? Tinan 14. 19 ona? 14. Ah, 18. 18. Di'ak. Agora husu lai, antes ne'e, agora ne'e Efren eskola ka lae? Efren eskola era. Era. Di'ak. Entaun, loroloron Efren halo saida? Efren era. Halai. Halai. Halai bisikleta? Halai bisikleta. Halai bisikleta ne'e halai ba ne'ebé? Halai bisikleta. Berapa? Ba ne'ebé? Harun. Ba Dare. Harun. Aileu? Ba? Ba. Ba bisikleta? Ba. Siu, siu. Ba. Iya. Tibar, tibar. Ba. Tibar. Ba. Kisa. Ba ho sé? Ba. Tibar. Kona-ba be ne'e, tuir hela kompetisaun sira iha hanesan husi bairru sira loke eventu hanesan foin lalais iha Mister Sakana nian ne'e. Ne'e, nia mós tuir, maibé husi primeiru nia tuir eventu maka husi Manatuto. Husi Manatuto, ne'e nia sidade ki'ikoan hela. Maibé nia komprende ona kona-ba arena halai nian ne'e. Depois segundu nia bá halai tuir tan turnamen ida iha Ataúro ne'ebá. Likisá, iha Likisá mós nia la hetan be prémiu. Depois de ida-ne'e tuir tan turnamen ida iha Ataúro. Ne'e nia hetan primeiru lugár i nia tasa rasik mai iha ne'ebá hotu. Depois, mai fila fali nia tuir tan eventu ida iha Kulhun Kraik, sira husi tim Mister Sakana mak loke eventu ne'e i konvida mós husi tim sira seluk bá tuir hotu i nia sai segundu lugár ba eventu ne'e rasik. I foin lalais, komemora loron 20 de Maio, nia mós tuir, i nia hetan primeiru lugár ba klase rua, klase espesiál ho klase junior, i nia mós sai mós hanesan manán-na'in ba pemain terbaik. Depois husi ne'e sira-ne'e ami hanesan inan-aman, mezmu ke ami-nia oan mane, ami la taka dalan ba nia, mezmu ke nia hanesan defisiente, i ha'u inan rasik la moe katak ha'u-nia oan ne'e defisiente, Maibé ho nia kapasidade ida ke hanesan ne'e, hanesan defisiente, maibé nia la limita nia an para atu tuir eventu-eventu boot sira ne'ebé ke ita-nia maluk oan rasik sira prepara. Oan nia prezensa iha família nia laran hanesan esperansa no grasa ne'ebé kazál hotu hakarak hetan. Maibé dala ruma iha kondisaun balun mak inan-aman sira la espera, tanba oan nia prezensa ho kondisaun ne'ebé la hanesan ho labarik sira seluk, no sai hanesan pontu fraku iha inan-aman sira-nia haree. Maibé husi ne'e dala ruma iha susesu boot futuru nian haksumik an ne'ebé inan-aman sira mós la espera. Nia moris mai normál, hanesan labarik sira normál. Depois de nia tinan ida ou depois de nia tinan, la sala tinan tolu, tinan tolu ne'e hanesan ita hanesan komesa nota ona, tinan rua ne'e komesa nota ona tanba hanesan ita ko'alia ba nia hanesan baruk hanesan atu hatán ita. Depois nia tama tinan tolu, nia tilun ne'e moos. Nia aman sai servisu, hakfuik de'it nia rona ona. Depois nia aumenta tinan, hanesan nia komesa ko'alia sai nia liafuan apá, amá, entaun nia tilun araska. Maibé ha'u hanesan inan, ha'u ladún be hanesan hanoin. Depois ne'e ha'u haruka nia ba eskola, ba eskola SD be Mori ne'ebá. Mezmu nia ho nia tilun hanesan ne'e, nia tuur lakohi iha kotuk, nia hakarak tuur iha eskola iha be banku oin kedas. Sin, uluk ha'u lori nia ba konsulta husi doutór espesialis sira mai husi New Zealand, iha mai ospitál be, ospitál boot Guido Valadares, ha'u lori nia ba. Ne'e nia kala sei tinan, hanesan alin ne'e karik. Momentu nia sei alin. Ne'e ha'u lori nia ba, iha be, ami ba iha dadeer, ho alin feto ba dadeer, to'o meiudia la konsege, ami hein fila fali, to'o lokraik, hasoru duni doutór espesialis. Doutór ne'e be lee hotu nia tilun sira-ne'e, doutór nia tilun sira-ne'e, moos buat ida la taka nia tilun ne'e. Doutór sei haruka loke nia ibun ne'e, hanesan nia iha, nia be, ne'e rua iha ne'e mak dehan kait malu, ita-nia urat ka, ne'e ne'e. Ne'e mak kait malu, doutór ka haruka nia hakru'uk toba. Doutór koko nia kotuk ne'e, nia mai kabaas ne'e, doutór ne'e sei iha Austrália, nia bele halo operasaun para tau be alat oan ida-ne'e para ajuda nia. Maibé momentu ne'ebá nia kondisaun, nia idade ki'ik hela, doutór sira labele halo buat ida ba nia. Doutór sira husik nia boot uitoan, depois ami mai, ita-boot bele, depois sira foti resibu ona, maibé to'o agora sira la mai, ne'ebé ha'u dehan ita la iha problema. Iha otas foin-sa'e sira, fasil atu hetan influénsia husi ambiente hela bá, tanba iha bairru ne'ebé Efraim hela ne'e, hahú husi labarik ki'ik to'o joven sira, maioria pasa tempu no gosta halimar hodi bisikleta. Ho ida-ne'e iha tinan 2015, joven sira iha bairru Calhoun, California, iha inisiativa rasik harii grupu ho naran Halibur Labarik Kreativu, KHLC, hodi halibur labarik sira ne'ebé mak iha talentu, liuliu labarik sira ne'ebé gosta pasa tempu ho bisikleta, hodi prepara sira nune'e bele kompete iha eventu ruma. Ami haree husi nia preparasaun antes iha eventu tuirmai ne'e, nia preparasaun maksimal tebes. Hean durante ne'e nia treinu, nia esforsu an. Ami la haree nia mesak, nia hean to'o Tibar, di'ak ida ba Remexio, di'ak ida ba Aipelu, di'ak ida ba Dare. Iha kompetisaun Avonana BMX Supercross ne'e, loke ba juventude sira iha Timor laran tomak, tantu feto no mane. Hahú husi tinan 7 to'o tinan 45, ne'ebé mak iha interese hakarak atu hatudu sira-nia forsa no tékniku halai taru bisikleta BMX. Iha eventu refere, Efraim hanesan foin-sa'e defisiénsia ida husi ekipa Halibur Foin-sa'e Kreativu KHLC, ho naran koñesidu Tigre HLC 30, ne'ebé ema hotu hein nia aprezentasaun no konsege dada ema hotu nia atensaun iha fatin korrida ne'e, hodi fó apoiu másimu ba nia. No mós ba The Best Rider. The Best Rider ne'e, ami la'ós tuur-tuur ba foti de'it nia The Best Rider. Ami foti poin ne'e. Depois ami foti poin ba nia ne'e, la'ós poin ida be baibain ne'e lae. Nia memang The Best Rider, nia nein atu kontra buat ida. Kuandu atu start ona ema forma hela hetan, nia la ansi atu sai. Bainhira ema sai, ema seidauk hi'it bandeira, sira seluk sai ona mas lae. Nia ne'e standby, bainhira bandeira gate start nia janela taka, ne'e foin nia sai. Kuandu para momentu ne'ebá mós gate start nia be, saida? Gate start nia besi ne'e tohar. Entaun uza bandeira. Entaun momentu ne'ebá uza bandeira. Entaun uza bandeira sira pas start ne'e, sira sai. Sira ema bandeira seidauk hi'it, sira sai, nia nafatin. Nia ne'e, nia hanesan, nia hatuur nia an ne'e profisionál liu. Maski hanesan iha parte ida, ami mós apoiu, ami mós hanesan be orgullu ho nia. Maski nia hanesan defisiente. Maski la rona ne'e, mas ami orgullu ho nia tanba durante ne'ebá ne'e nia mak hetan poin boot liu. Nia hetan 35 poin. Nia iha kelas campuran ne'e nia juara satu, juara satu dala rua, juara dua dala ida. Depois iha kelas junior ne'e nia juara satu dala rua, juara dua dala ida. Tanba ne'e nia mak hetan poin, poin nia hetan kelas rua ne'e nia mak hodi hotu, no nia mak hetan poin boot liu, no nia mak sai the best rider. The best rider iha ne'ebá. The best rider iha ne'ebá tanba iha ne'ebá ita foti poin ba nia, nia la dudu malu, nia la tebe malu, tanba ami-nia regulamentu mós regulamentu ida ne'ebé mak rigorozu loos. Ketat loos, ó dudu malu, ó tebe malu iha ne'ebá ne'e, ó sai mai ami kartaun fó kedas. Ne'ebé ó asina kartaun kedas. Nia nunka kontra buat ida. Tanba ne'e mak nia ami be foti nia sai hanesan the best rider ba Avó Nana BMX Supercross ne'ebé ita hein de'it. Tinan oin mak sei mak sai loos. Liuhusi eventu ida-ne'e prepara ona siklista sira oinsá bele forma sira-nia mentalidade ne'ebé di'ak ba futuru, hodi nune'e loron ruma bele hetan oportunidade ba tuir eventu internasionál ruma iha nasaun sira seluk. Maske ho kondisaun fíziku ne'ebé defisiénsia iha rona no ko'alia, maibé Efren la lakon vontade hodi envolve an iha atividade ida-ne'e, no konsege sai manán-na'in iha kompetisaun korrida bisikleta ne'ebé antes ne'e realiza ona iha munisípiu balun. Iha momentu ne'ebá ha'u mak akompaña duni nia iha be, iha gate start kotuk, akompaña nia fó parabéns, nia hanesan nonook-nonook de'it, nia nonook-nonook de'it, ha'u ko'alia nia mós nia nonook-nonook de'it. Entaun iha ne'ebá ha'u mós ha'u dehan ne'e. Ha'u dehan ne'e, iha ne'e, nia parte ida ne'ebé mak, iha poin ida ne'ebé mak paling di'ak liu tanba iha ne'ebá ita la planu ba, iha be, ita la planu no ne'e, mas konsege mosu duni ema ida hanesan ne'e mai iha kompete eventu ida-ne'e. Entaun iha ne'ebá ne'e, maske ita la planu, mas nia memang momentu nia mak paling terbaik liu iha ne'ebá ona. Hanesan tuir ita ami foti poin ne'e, nia mak paling terbaik liu iha ne'ebá hodi hanesan be speed ida ne'ebé mak ema paling korrida paling maka'as liu mak nia. Paling korrida maka'as liu mak nia, paling power liu, no paling domina liu arena mak nia. Tanba ne'e nia mak iha ne'ebá ne'e, nia mak sempre. Pois nia mak halo be eventu ne'e, momentu ne'e, nia mak halo eventu ne'e rame liu. Pois sira suporter mai ne'e ne'e, oi ne'e Efren de'it, Efren de'it. Ó temi HLC ne'e konta dehan, oi, fatin ne'e atu rabenta ne'e. Pois momentu nia simu prémiu mós konsege ema fila ba be kuluhun ne'e, oi, macet loos. Sira halo pawai, sira halo demo, oi. Ne'ebé hanesan be orgullu uitoan sih, orgullu uitoan ho Efren ne'e. Maske ema defisiente, mas ita la hatene, mas ita la espera, mas defisiente barak mak iha talentu ne'ebé mak subar hela ne'ebé. Tinan oin mós ami sei konvida hotu defisiente sé mak ema sé de'it, iha kondisaun fíziku ne'ebé mak bele kompete, kompete, dalan luan loke ba ema hotu. Ho istória moris husi Efren ne'ebé ho kondisaun defisiénsia iha ko'alia no rona, hanesan fó motivasaun ba foin-sa'e timoroan hotu. Maske iha difikuldade ruma sira enfrenta iha sira-nia moris, ida-ne'e la sai barreira ka taka dalan atu mout ho kondisaun refere. Maibé hamriik hodi hateke ba oin, hodi rekoñese no haklean tan ida-idak nia potensiál ho valór pozitivu ne'ebé moris ne'e nia na'in haraik ona. Aleinde ne'e, inan-aman sira labele fó limitasaun ba oan sira atu espresa sira-nia hakarak no talentu ruma ne'ebé iha valór pozitivu. Devér nu'udar inan no aman nafatin akompaña oan sira, fó motivasaun no korajen atu nune'e oan sira nafatin iha fiar an hodi hatudu sira-nia talentu. Haat! Forsa, forsa, forsa!